gente, pues estamos en otro nuevo vídeo. Este vídeo va a ser sobre teclados, así que pasaré el vídeo a la sección de teclados, ya que tengo un par de vídeos y yo creo que bueno, voy a hacer una nueva sección de teclados porque es algo que me lo pedís bastante. Nada, en realidad no me lo pide nadie, pero bueno. Hoy os traigo un nuevo teclado que me llegó hace un par de días. Como veis, no lo he ni abierto, solo he visto que bueno, que estaba dentro y poco más. Y es el Arco 3087, es un teclado mecánico, calidad-precio yo creo que a día de hoy es insuperable, ya que consta de unos 40-45 euros, y por lo que trae y las características que tiene, sin duda es el mejor. Consta de, bueno, como podéis ver, es mucho más grande de los que os traigo acostumbrados, como el SK63, que es un teclado 60%, este es un 75%, es bastante más grande, bueno, bastante más grande no, pero más o menos, ya que tiene, bueno, las teclas de dirección, de funciones y de F1, F12 y bueno, todas estas. Lo he cogido en estas tonalidades, azules oscuras y un poquito de amarillo, pero lo hay en otros colores, aunque el que está de oferta es este color. Pero lo tenéis en azul, lila, blanco, así colores pastel. Bueno, ya sabéis que yo para los colores no soy muy acedado, así que no me hagáis caso. Voy a ahora hacer el unboxing, ¿vale? Para que veáis lo que trae. Y bueno, comentaros las características ahora sí muy rápido por encima. Es un teclado alámbrico, no consta como los otros que os he enseñado, que son los dos alámbricos e inalámbricos. Al ser un poco más grande que los otros, es un teclado más orientado a estar en casa, no a llevártelo por ahí, aunque muchos de los que me veis diréis, pero ¿quién cojones se lleva por ahí el teclado mecánico? Bueno, pues os sorprendería, porque al ser tan pequeñito, tan manejable, si estás muy acostumbrado, pues es muy cómodo de llevártelo en tu mochila o para portátil, o bueno, al ser Bluetooth, pues conectarlo a más cosas. Así que este es alámbrico, es mecánico, tiene unos switches propios de Arco, los Pink, ¿vale? Son de color rosa, son muy buenos, no es hot swap, o sea que la placa y los switches están soldados, pero se pueden poner luces LEDs de un color, o sea, trae para poder hacerlo. De hecho, si os parece buena idea, en un futuro vídeo podría hacer un vídeo de soldar el tema de los LEDs, a ver si os gusta. Si no, dejadmelo por los comentarios si queréis que lo suelte. Y bueno, vamos a empezar la review y os comentaré las características un poquito más en profundidad a continuación, así que vamos allá. Bueno gente, pues vamos a empezar con el unboxing. Como podéis ver, es una cajita bastante interesante. Por aquí, bueno, aparece la marca, ¿no?, del teclado, el teclado, y por aquí un poquito las dimensiones, que consta de, bueno, 360 centímetros por 140 por 44 milímetros, el peso un kilo casi, el cable 1,60 m, trae también el cable de tipo C, 87 teclas, así que bueno, no está nada mal. Las teclas son de PVT, muy importante, las teclas son del PVT. Y bueno, también es programable. Así que vamos a desembalarlo. Viene en otra caja negra. Vamos a abrirlo. A ver. Por aquí estaría que viene siendo el teclado. Y bueno, por aquí trae instrucciones chinosas y plasticosas de estas, que tampoco hace falta darles mucha caña. Aquí también vienen dos partes del teclado bastante importantes, que las vamos a dejar por aquí, y vamos a coger la que viene siendo la caja y mandarla al carrer. Bueno, viene bastante protegido, como podéis ver. Primer plástico de protección. Trae también un plástico que, aunque parezca que es de protección y se tira, en realidad es un plástico que sirve para cubrir el teclado del polvo. Bastante útil y que no se ve en muchos teclados. Y bueno, aquí estaría ya el envoltorio final de lo que viene siendo el teclado. Como podéis ver, las gamas de colores son bastante decentes. Un azul oscuro con otro azul oscuro más oscuro, dada la redundancia. Y bueno, este sería lo que viene siendo el teclado. Es muy importante. Esto también trae dos alturas, o sea que al final se pueden poner hasta 3 alturas. La normal, que sería esta. Después, la más, como podéis ver aquí, la más alta, que sería esta. Y después la menos alta, que sería, bueno, la menos no, la intermedia, que sería esta.
que esto tampoco se ve en muchos teclados y bueno, es bastante importante. Aquí tendríamos la conexión a 3.0 de tipo C y bueno, esto es para escoger por dónde quieres poner el cable para que quede mucho más recogido, lo que es algo bastante bonito y que es bastante a tener en cuenta. Así que bueno, este sería lo que viene siendo el grueso del teclado. Después sí que es cierto que viene con dos cajitas. Esto entiendo que sería el cable, un cable tipo C, como podéis ver. Bastante bueno, por lo que veo, es bastante gordito. No es mallado, hubiera sido bien que estuviera como trenzado. Aquí tengo otro ejemplo del SK61 que venía trenzado, como veis. Pero bueno, tampoco vamos a pedir peras al horno. O sea, yo creo que está muy bien este cable para el teclado. Sí que es cierto que os quiero enseñar una cosa, lo que os quería enseñar antes. Como podéis ver, las guías entran perfectamente y el cable iría escondido pues por este tipo de rendijas, tanto derecha o por la izquierda, eso como preferáis vosotros. Después, la otra caja lo que traería sería las teclas que te traen a mayores, teclas todas PVT, muy importante decirlo, teclas PVT, y te trae este conjunto de teclas, bueno, yo creo que bastantes además, para intercambiar y hacerlo un poquito más personalizado, lo cual haré en un futuro. También te trae el saca switches, saca keycaps, perdón. Los switches no se pueden sacar, como os comentaba, y bueno, trae mucho más. Lo que estaría interesante también ahora es que vierais qué tipo de switches trae. Yo os dije que son unos cherry rose, o sea, son rosas, serían estos, y son propios de Acco, no es un Gateron o un cherry, son propios de Acco, pero la verdad por lo que he visto son de calidad muy buena. No tiene RGB, no tiene luz, pero sí que es cierto que puedes abrirlo y soldar el LED en la tecla, ya que trae la opción para soldar. De hecho, si abrimos aquí la tecla, podemos ver aquí arriba que trae dos agujeritos para poner ahí lo que viene siendo bueno, el LED. Es bastante pequeñito, no sé si lo podréis apreciar, ahí se ve, y ahí iría soldado el switch. Las teclas son PVT, como comenté antes, tienen doble color por dentro, bastante bonito también, aunque no se ve. Y bueno, ahora vamos un poquito a hacer una prueba de sonido para que podáis ver cómo sería la prueba de sonido en este teclado. Ya os adelanto que es un teclado lineal y es muy fácil de escribir con él, o sea que sería una recomendación muy buena empezar con este teclado si queréis meteros en este mundillo de los teclados mecánicos. Así que bueno, vamos a ello. Pues aquí voy a poner las nuevas teclas, las que traía el teclado para personalizarlo un poquito. Voy a poner la barra espaciadora, la de dirección, el backspace, el enter, el escape y bueno, algunas F y poquito más para darle un carácter, yo creo, bastante mejor. Así que bueno, vamos a ello.
pues una vez hecho lo que viene siendo el análisis del teclado y cambiarle las keycaps, que yo creo que con esta forma han quedado bastante más chulo, os voy a comentar un poquito las características, ¿no? Así que os las he comentado un poco por encima, pero bueno, voy a profundizar más. Lo primero es un teclado 75%, como comentaba, es mecánico. Los switches son PINC especiales de ACO, son lineales, no optical. A mayores después, como podéis observar, tiene un acabado, las teclas en PVT, ¿vale? Es un punto muy importante, el tema del PVT. La conectividad es un cable 3.0 tipo C, el cual, bueno, se puede recoger por aquí. Tiene varios tipos de alturas, el teclado, hasta 3, la normal, la media y la alta, lo que no suelen tener este tipo de teclados, la verdad. Después, un factor muy a tener en cuenta en este teclado, yo creo que sin duda, es que se pueden desoldar también los switches y hasta soldarles, por ejemplo, LED. Así que se le podría poner RGB o, bueno, sí, LEDs al teclado. No tienen actualmente. No es hot swap. Hot swap era que los switches se pueden quitar en caliente de la placa. Esto no podría ser, ya que vienen soldados. Y bueno, sin duda yo creo que es una opción más que rentable por el precio que tiene, ya que consta solo de 45 euros. En tema de tamaño, como podéis ver, este sería un teclado de 60% y esto sería básicamente la diferencia de tamaño. Este tipo de teclado personalizado, que era el Skylon SK63, creo recordar. ¿Sí? ¿No? Sí. Es un teclado que, bueno, ronda hasta los 90 euros dependiendo de la personalización que le pongas. Y este, pues hombre, es casi la mitad, y yo creo que sin duda es muy importante y muy a tener en cuenta. También comentaros que este tipo de teclado, este en concreto, era Bluetooth y también con cable, y este solo es con cable, no se le puede poner Bluetooth. Tampoco viene en la placa la posibilidad de poner un Bluetooth. Es un teclado, bueno, no es muy pesado, pesa 1 kilo frente a los 800 gramos que pesaba el 60%. Y bueno, la escritura también es muy lineal, es súper rápida. Si estáis acostumbrados a teclados grandes, el paso a este teclado no va a ser muy importante, o sea, no sería muy cambiante como es a este. Este sí que es más complejo pasar de un teclado convencional a este. Y a mayores, también otro detallito, que es una chorrada, pero bueno, yo creo que está bien, es que también te trae un protector de polvo. Básicamente se acopla aquí, cuando no lo estés usando se le pone, bueno, para que no se ensucie, ni coja mucho polvo, ni mucha suciedad. Es un detallito que no cuesta nada y que no muchos teclados, por no decir ninguno, trae. Así que bueno, esas serían un poquito todas las características del teclado. La verdad, yo creo que merece mucho la pena, no os voy a mentir. Bueno, como os dije antes, os dejaré los links abajo de compra si estáis interesados, y si tenéis alguna pregunta, pues me comentáis, suscribiros, daréis a la campanita y bueno, me haríais un gran favor. Si os gusta este tipo de teclados, intentaré traer más al canal. Ya sabéis que a mí me gusta bastante el tema de los teclados, pero bueno, si os gusta otro tipo de ideas me podéis decir perfectamente. El tema de ratones solo tengo uno, así que al igual avanzamos por ese camino. Y bueno, espero que os haya gustado mucho, suscribiros y bueno, todas esas vainas. Venga, nos vemos, chao.